Ya, ahora vamos a ver cómo se comporta el sensor de oxígeno número 2 y el 1 cuando yo genero un fallo encendido por chispa. Conéctalo. Ahí está. Vamos al comportamiento del sensor 1 y cómo se portó el sensor 2. Vuelvo a desconectar. Conéctalo. Ya, mira, ahí conecté. En la primera desconecté una bobina. En la segunda también lo voy a desconectar. Y ahí se va a estabilizar. Y ahora voy a desconectar un inyector. Desconecta un inyector. Ahora voy a generar un misfire por combustible. Ahí. Vemos que también el sensor 1 se va a pobreza. Conéctalo.